Agsinatan tadi ka kap-kap nekan Jakayaten di tadanam Tangamin nagbasit akwam Kanayon pa'y tiruar mo Maturturong mo ketyak amo Apoon di pagpupudutak Agmurmuryo takti may sa alawas Nagdigosak itikas taunay Taybang banglo impusit-sit ko pa'y Ngem kaslaawan iti makit-kitam Inturugan ken tinalikudan nakpay Amin nga ba nagket pagsadutam Di nagmeten ka ilalaan Di naksan na kasapulan Isu ako nakken ka agsinatan Kung apa enak Gapo itirigat ti panagbiag Di kamet amot agsalukag Mangnam na makalat tamet ten kanyak Inaldaw ko nga agan anusak Ngem awan met iti pagbaliwam Diyak kayaten iti kastoy abiyag Nakasapulak ti panagparikotak May mayat no panawan kan Bareng isutun ti pagnakmam Takwam lakay nagbasit unay Ken nakaap ababapay Wen pudno nga nagbasit unay Jak map-mapnek makapaliday Aldaw rabi nga agmay-may sa akit no sumampet ka makapkabilnag Unay metenti kastoy agasat Ababat kwa na iti natungpungak Ay wen lakay basit ti